Mendengkur bukan hal normal, apalagi kalau muncul tiba-tiba dan berlangsung terus-terusan. Perlu waspada karena bisa jadi ini tanda penyakit tertentu. Mendengkur terjadi karena ada hambatan aliran udara di bagian belakang hidung dan mulut saat tidur. Kalau posisi leher salah pas tidur, saat otot-otot saluran nafas bagian atas mengendur atau relaksasi, lidah bisa jatuh ke belakang yang bikin obstruksi atau sumbatan. Akhirnya sumbatan ini bikin penyempitan aliran udara, turbulensi dan getaran jaringan di hidung dan tenggorokan. Terciptalah bunyi. Nah, yang bahaya kalau ada sumbatan total yang mengakibatkan henti nafas sesaat yang disebut sleep apnea. Kondisi ini nggak boleh disepelekan, karena bisa mengurangi asupan oksigen ke jantung dan otak dan bisa membahayakan jiwa. Kondisi lain yang berisiko bikin mendengkur adalah kelebihan berat badan atau obesitas, sering mengkonsumsi minuman beralkohol karena bisa mengendurkan otot